Engko foto betang lai jong puruta angka Amit Shah ngai je bin bihi ko tongo ngkai bo sung foto betang ma jaga phaya kene besak srabi jong tong sayo ngkai sumen charta ngkai lokai ili jana khunju kana serek serek rok sauda bin logyo horok klangia kone bere dina rok nai ngai je besak ro betang khabo ngkai bhog ro betang kha ngai atki mang no tharmas dong su ngkai ili jabo khub khari nai kha ko taban bo srabi thango ngkai ang bo kai bo lokai phaya kene adi romang tang to kata besak ru tanggo kai ani bo kisa tang du mane bo horok mane ukulak phikung tangti ro khiro bo bo master abo sumen char bo o school da bo champahor basho de school ni da bo agi o kai oran phurungo kai daga thangpa da kita bo gangster thaka Sumon Chaudhary hinjari je ogotna khane sanbung ka Sumon Chaudhary sar gai bo to tense parang thaka sema bo gai bo taklai chini school Saraswati panda matai gai baran phaimani ta abda he gotna khai bin chau sok bahai bungu kisa bo chok bu nungo sok bunung swab kana za bahai tongo je boy kok sanero school tini ungko se kanya bla Saraswati puja ngara master so nungla yo mane bo no biang no he se me to phano bahai ro ung tong ta bin besak acha ngkai bote ora ul khnak tang ro rom nagli bo khartha ka dida bo phacha khartha ka chung ono kok slai mani kenya bo kharthanga po bo ki tibasa brino amti mana khai no khana de bin khoba agi rogo agi o khana ka ekbar gotna agi ke tam ka bo iko abo student nogona habo ya konei tam gotna khai po gapur bo joni mana nang khabo ta khana ro bono tam khanya mujung man khana ka man tam na mujung no rok sungkai to bo je khame khame bini bonus ukum mar nanya sung sastin chano abo bono dina bagai abo wan sarong ati mang no ngan nung khai oburi ni tam kala kya nin je nin ani ke best friend acha nang boklas puri ang 12 po boy school lo baro chodar acha aba ki tini head master to ta pur kotna puru hi kre master phayati a je master nang no sak rom nai nang sak dang nai ka bo wansa jina bin bung tamo Sumon Chaudhary Chaudhary acha media sono jong thana sanga bono jong tini orok Saraswati prasangi phaiga jong saimang atine bai champor Barasodar school kaisa teacher Sumon Chaudhary hinai bobini nijini student no botini rom fresh somre khaiga bono hanang pinang khaiga khaya kane bono aro student no margle rona nai mani bakhar khaiga abono olo aje student burui Eliza de bono bo class 12 porbo abo lazimani bono hanang pinang khaya lazim bagai nogo thangai botini biti tana klaka biti tai tabuk phai sakham nogo bini bofane bomongkai karena chojin ono deborma tei boma hangkai Bisalakshmi deborma kami hangkai champawar hatimara parawa abono jong tabuk nayo jong phai sakham nogo tongo tei jong tabuk FIR khane champawar peso thangai tei bormo je as teacher Sumon Chaudhary bono je kono babe erasma khane tei bono bini je bini pot je service khaitmani bono abo broadcast ma khainai abo chongnai